Nrao joto nai ye si ye tongnai, bo khe apheih mma se, khe bo khe apheih kchaoh. Khe nrao le apheih brouh rao le pha de phalai ha? Phai ya khou chung le. Bo chini, chung no tuinangnai broi rao mthoh se phai ye, chini mma mpha rao se phai ye pha phehnai se ong ha. Bo apheih no le mmung rao, saoh rao pho. Chini khe le brao no mma mpha ong ha ba. Khe broi mthoh rao no je ma suh khakchangmo kau sanai da. Thakhe khakchang no ma tong ha. Chini khe le brao no saltal laruhnai le brao no ha, chini mma mpha ba. Brao no mmung saoh pho phai khaoh ye, pha khaoh phehnai no. Chung le naisao ye, brao no no khakchangmo bai khe tong ja. Mmung saoh pho phai ya. YouTube channel wo naisao tongnai rao no skangther wo khaphang ni hambai yaphai ou. Ongsi khe ta khe taoh wo nrao nai ye tongmo, bo apheih broi bsa kaham khe nrao joto prathona khe phimo bai nrao joto mata ong phimo bai khe apheih broi kaham mai phi ha. Ong khe tini yo ang nrao joto no brief report ri mchumo khe bo se. Miya khe phuh wo nokha sabroi bamai ya khe ye ong ye tongja ou. Ong phuh ni somoi yo yapha rang kho pho kroi khe, omo ntate wo hospital nanan rao pho tuinangmai ya khe ye, thanngmai ya khe ye onglai ye, uanamo bai khe ye bipodo toi dei tolai ja ye tongmo ni somoi yo, Kanchanpur sub division broi mthoh rao phaisa phi ja ye brao chuba phimo bai, brao nangkhruh phi jamo bai, brao je gothemo dei khe ye help khemo ntate wo brao ni uaingsouhma mai phi ja ye, tini yo le apheih broi kaham khe mai ha ong ba ye, betha khakchangma suh khe ma tong ou Kanchanpur sub division ni broi mthoh rao no. Ong mi tini yo mma mpha pho mung pha ya kho khe ye naisao ye tong ou, Kanchanpur sub division ni broi mthoh rao phai ye mung pha phehnaima ba panda wo request khe ou. Ong ba ye, broi mthoh rao no khaphang hambai yaphai ou, khakchangmo kau sa ou, tma sing khe brao taoh wo jora wo je gothemo dei khe ye brao jaha bai jati ba panda wo samung tangmo, tre buskang wo pho bodei khe tangmai nai mai, tre buskang wo pho je brao choungmo no pura ongphi mai nai, ong khe brao jati ba panda wo buskang yapri semo no pura ongsouh thanngmai nai ma ba panda wo. Chung joto bo YouTube channel wo naisao tongnai rao, brao ni sahka wo prathona khe khruhlai na. Ong sing khe Isor brao no tuidul ye, brao no leading path la ye, je brao ni aim and objective no pura khe phi mai nai ma ba panda wo, Isor brao bai pa tongse nai ma ba panda wo nrao joto jan jan ni khathoimo Isor ni thing yo nrao brao ni sahka wo siphlai ye tongnai bai, brao ni sahka wo prathona khe sing ye, je brao maimon jora wo jati ba panda wo nangkhruh nai chuba nai ma ba panda wo khaphang ukti tre kathou hing ye, nrao joto no prayer request khe ou. Ong ba ye ang nrao joto no hambai yaphai phi ou. Tma mi sing khe bodei khe ye nangkhruhlaimo ma chini ba panda le betha sal se. Ong khe buskang wo pho chung pho nai ye snunglai thai se. Tini broi rao mthoh bodei khe ye chini sahka wo samung tang ha. Chung pho broi rao mthoh no brekhe tre buskang wo chuba maimo lama tong, chung joto pho nangkhruhlai ye, chung joto pho brao dei khe onglai mai nai ma ba panda wo, nrao joto no siri ou. Ong ba ye tini chung broi kla hing ya nai ya. Nung broi phongthou, kla phongthou, je nini level best, je nung maimon jora wo nini jati, nini baithang ba panda wo nangkhruh nai hing ye nrao joto no kaba ou. Ong ba ye tini apheih broi kaham ma, serthama jerka ou apheih pho. Khe taoh wo le mma ni life pho no save ong ha, apheih ni life pho no save ong ha khe ye, nrao joto nai ye tongmo dei, nuh ye tongmo dei, tre buskang wo pho bipodo toi dei klái ye tongnai rao no le chung, nung ang je maimon jora wo, baithang thanngmo dei, jati thanngmo dei nangkhruhlai na hing ye, nrao joto no siri ja ou. Khakchang ha.